Pati amerta prapta ing kéné. Tan samanten. Ksatria dudu kita kasengguh. Sing ja makelo pajalan lantas, Sun. Yang ngurus gereja, ya. Kami rasa sing joh, yang mana apa ini sing keluar? Yén amoné umah iyéné, kadi rasa kaminawa tan paingan-ingan. Nang cainé ta sakadi apa ya atur apa tangi. Mapan tan wenang ngamati-mati wong aturu. Nak, dong, siapa dong? Tidur, dong. Sing kesatria ada. Mapan kesatria ngelarang madan ini sing tidur, sing. Nah, sing atas tuh. Lautang, lautang. Tadi nak mimik. Nang bener, di bawah ada api udang di kamar ini ada api. Kita lihat sakti ngarannya. Yatna, yatna, tengita ngamong jiwa pramananmu. Awiré kita mati-mati wong tan padosa. Eh, satru. Né jani melah yang ngamong jiwa pramanan nyai né. Mapan, né Gusti Patih. Oh, mari ka umah nyai né bakal mancik jiwa pramanan. Iki ngaran keris unjuk saji. Mangkin mancut jiwa pramananmu. Ari sampun akuéh kita mati-mati wong tan padosa. Mapan né onyang, nyai mati-mati nak ané sing lakué. Sumpah liu kematian sing lakué, jani beganti mati sing. Nah. Sira. Tan pirang. Adi amarga pati amakta prapta ing kéné. Tan samanten. Ksatria dudu kita kasengguh. Nang ené kita pawéhkanang ajah-ajah. Siapa gurunya? Siapa nabénnya? Wani pangandika. Cangkah tumangkah lawan sirané Durga Kesi kaya mangké. Ana winatan uruk pangandika. Ri, awisésan Sri Gurun. Raja mararaja, ratu mararatu, tinemah dening liak sedaya. Saling kita wong asiki. Aduh, loro, telu, sanga, 10, 11. Adat makaluasan tu prasasti. Sapisan aja, Ki. Watekin gurunu, watekin nabén ngotak. Apa kawisésan sira gurun kéwan? Alengké Wau pupuk cekung arya. Wani prapta iki. Wipraya kaminang sunutu. Yaksi sepah tengen muah kubanda. Raja! Oh, porong lawan seribun tukai mati. Oh, aku maruan tani kanang daksina. Yang Betari-tari Durga aku sinanggeh. Ngadekaken preta saja muang buta kapirangan. Ragina Peparang lawan Sri Buntu. Ngadeg aku merwanten ikanang pascima. Betari Sri Laksmi Suksmi Durga, aku kinarah. Pangadakaken. Pemali. Kalika kaliku. Muang karaseta. Meraginanya. Enak pepareng lawan sira Tuan Tik. Ada dali. Dali lan cicing. Karo wantani kanang catus pasti. Omastaka aku sangga. Agelung aku candi, makutha Gunung Gedé. Aselimput aku dén kandang basang wayah. Atapakan aku benawang nanda. Raginane. Pepareng lawan pun sira Tuan. Pariwusada dali muang asuci laksana. Ini. Pun sira watekin kuaduanku sedaya puniki. Rohena pada pepareng. Awan sira Tuan. Kowe praya jumutu kemari kanang sétra bubajangan. Watekin waduanku sedaya puingan iki. Alunguh kene kita mari kanang purwa, daksina, pascima, utara katekaning madya. Watekin preta sajar buta kapirangan. Kalika, kalika yaksa desi. Sepuh dengan Wangkubada. Bergala, bergali. Enakannya wiup hingganing kapersang. Orang sok yata kita. Mari kanang angga saliran. Mari kanang atiku. Mari kanang ampruku. Uksiran. Papusu. Adekaning tumpukin atinku. Sang sira Hyang Hyang Prajapati. Hyang Nini Calonarang. Hyang Durga Gori. Parwantani kana kayangan Prajapati. Amang kanuling Sri Buddha. Mangké.